Nɛkɛ fuu nɛɛ ni atsɔɔ nɛɛ, amɛ-deny wɔ. Ni ji Ga Traditional Council, I'm not gonna lie and I'm not gonna hide anything. Ayoo aya kɛba nɛɛ, mɔ ko nuko miigbee. Shi yɛ ni eshɛ agbɛnɛ amɛta Tiger lɛ lɛ ntsɛ. Ni tamɔ shwane nɛɛ tamɔ bɔ ni miwie ni mikɛɛ mɔ ko lɛ, mikɛɛ, Naa Dede Omaedru, wɔ kɛkɛ ntɛ yafa. Wɔfa moŋ nɛ. Shi moŋ aye awo wɔ nakai. Amanyɛ Naa Dede Omaedru weku lɛ, wɔna ebabua shi yɛ Naa Dede Omaedru we lɛ. Hewɔ dani wɔkɛshwieɔ shi nɛ. Ei Naa Odamete Tsotso. Bo wa zii naa zii wa naa. Ni ogbɛi ji Manyɛ Akua Klɛŋklɛŋ mɔ. Ni obato shishi. Ni akɛbɔi Ga Manyɛ yeli. Lɛɛlɛŋ obaye manyɛ kɛshɛ hiɛ. Obi Mɛɛle bɛ bayi. Ni Mɛɛle je mli lɛ, ekɛ bɛku nɔ. Obi Naa Kɔle Botwe, ebɛ baye. Bo nɔ obi Dede Omaedru klɛŋklɛŋ baye. Naa Odamete Tsotso ni ji Manyɛ Akua, bo nɔ obi Dede Omaedru ni ji enyɔ, lɛ hu ebaye. Bo nɔ onabi Dede Omaedru ni ji etɛ, lɛ amrɔ nɛɛ lɛ shi wɔta nɛɛ ni ekɛ bɛku nɔ. Lɛɛlɛŋ mɔ fɛɛ mɔ kɛ ato bo ojɛ weku mli. Hewɔ ŋmɛnɛ Ga Manyɛ weku etsɛ sɛɛ kɛ nyɛ sɛɛ. Kɛ he ni ajɛ ni akɛ lɛ ta sɛi nɔ, ni ji wɔ Ɔbɔade sɛi ni ji ni akɛyeɔ Ga Manyɛ. Ŋmɛnɛ ŋa eshɛ, eshɛ ŋa tsitsi, eshɛ wɔ gbekɛbii kɛ wɔnafɔ sa. Wɔkɛ daa nɛɛ shwie shi, niimɛi kɛ naamɛi abo wɔ toi. Nɔ fɛɛ nɔ ni ekpaa fa wɔŋtao wɔjaje lɛ, wɔbaajaje. Ni wɔbaawo yoomo lɛ hiɛ nyam. Nɔ fɛɛ nɔ baafo omanye. Shi kɛ mɔ ko ta sɛɛ ni ana mɛi ni amɛkɛɛ akɛ kwɛ, Naa Dede Omaedru weku lɛ, gbekɛbii kɛkɛ eshwɛ. Hewɔ atsɔ wɔnine awo wɔsɛɛ ni ahe wɔ nii yɛ wɔdɛŋ. Niimɛi kɛ naamɛi fɛɛ yɛ jɛmɛ miikwɛ wɔ. Dani wɔkɛshwieɔ shi lɛ, Nuŋtsɔ aye abua. Nɔ fɛɛ wɔbaawie lɛ, Ga Tɛtɛ kɛ Tɛtɛ, kɛ onukpai fɛɛ ni yɔɔ Ga kɛ maŋsɛɛ kɛ weku nɛɛ mli lɛ, amɛbo wɔ toi ni amɛna nɔ ni pɔtɛɛ hewɔ ni wɔfeɔ press conference nɛɛ, aloo wɔtsɛ media bii ni amɛbabo wɔ toi ni wiemɔ ashɛ shɔŋŋ, ejaakɛ kɛ otɔ shia ni obɔlɔ anuuu, shi kɛ okɛtsɔ media nɔ abaana ni abaanu. Hewɔ dani wɔkɛshwieɔ shi nɛɛ, Nuŋtsɔ aye abua wɔ. Tswa ni omanye jurɔ abla wɔ. Kɛ okwɛ biɛ, obaana Ga Manyɛ ebinukpa Alhaji Taki, eta biɛ. Enɔtsamɔ, Ga Manyɛ weku nukpa Charles Kote Kote, lɛ eta biɛ. Kɛ okwɛ mibɛku gbɛ, Ga Manyɛ enaagbee bi, efɔ bi 10. Naagbee bi ji Nana Frimpong Danso, lɛ eta biɛ. Enɔtsamɔ, obaana akɛ ebinuu Nii Ofɛ Danso eta biɛ. Wɔweku onukpai kome, Nii Shipi, eyɛ biɛ. Ga Manyɛ weku secretary, Grace Lartey, eyɛ biɛ. Kɛ nyɛbaakwɛ misɛɛ, wekumɛi abɔ. Wɔshi ni wɔta yɛ Naa Dede Omaedru we, wɔkɛɛ yara ko kwraa bɛ. Yara ko kwraa bɛ, ni ji Ga Manyɛ Naa Dede Omaedru, yara ko kwraa bɛ. Date ni ato ni akɛbaafee yara, kɛ nibii ni akɛwo kpãji anɔ kɛ nibii fɛɛ, wɔ Naa Dede Omaedru weku lɛ, wɔkɛɛ, wɔkɛtsuuu nii. Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ afɔ bo lɛ, ojɛ weku mli, oyɔɔ nyɛsɛɛ, oyɔɔ tsɛsɛɛ. Ni kɛ numɔ yɔɔ weku mli ni obaaye hu lɛ, otsɛsɛɛ kɛ onyɛsɛɛ kɛ bo haa ni oyeɔ nakai numɔ. Nakai nɔŋŋ kɛ ogbee shi lɛ, obaa otsɛsɛɛ kɛ onyɛsɛɛ dɛŋ. Atoɔ gbɛjianɔ ni akɛwoɔ bo gbɛ. Kɛ maŋ hu ni oye numɔ kɛha maŋ, maŋ hu kɛ weku lɛ feɔ ekome ni atoɔ gbɛjianɔ jogbaŋŋ ni akɛwoɔ bo gbɛ. Kɛkɛ efee fine. Shi enɛɛmɛi fɛɛ ni wɔwieɔ, weku lɛ, akɛ wɔtako shi yɛ enɛɛmɛi ahe ni nɔ fɛɛ nɔ baaka gbɛ nɔ. Hewɔ kɛ wɔdamɔ biɛ ni ŋmɛnɛ wɔmiikɛɛ nyɛ akɛ shi Ga Manyɛ Naa Dede Omaedru weku lɛ, Weku lɛ kɛɛ yara ko bɛ. Ni nɔ ni afeɔ fɛɛ heko awoko mli. Ni gbonyo lɛ ni ji lɛ ni eyɛ edɛŋ. Ajuko gbonyo ko. Mɔ ko mɔ ko yawoko nɔ ko ni mɔ ko jɛ sɛɛ kɛ lɛ yato. Ga Manyɛ ni egbo, egbo yɛ weku shia kɛ shia. Ni eweku ni to lɛ, ekɛ lɛ yaŋmɛ he ko diŋŋ ni eto egbɛjianɔ. Ni ekɛɛ akɛwo lɛ gbɛ. Kɛ eto gbɛjianɔ, maŋ hu kɛ wɔ baafee ekome, ni abaafee nɔ fɛɛ nɔ ni ja yɛ gbɛ nɔ kɛ akɛwo lɛ gbɛ. Weku nukpa ni ji Charles Kotey Kotey, lɛ ji Ga Manyɛ weku nukpa. Lɛ eta shi ni etoɔ weku lɛ gbɛjianɔ. Kɛ gbɛjianɔ ni esa ni ato yɛ Ga Manyɛ sɛi, ejaakɛ kɛ ota sɛi nɔ ni ogbee shi pɛ ogbee obɛku nɔ. Hewɔ kusum yɛ ni atsuɔ. Weku nukpa ni lɛ ebi, ni lɛ sɛi, ni ebi lɛ ta nɔ kɛha maŋ. Ekɛɛ etao Ga Tɛte kɛ Tɛte Alɛ. Bianɛ be ni mli eyatsuko ekusum ni ebaakpa Ga Manyɛ sɛi, ni ebaatsɛ nyɛsɛɛ kɛ tsɛsɛɛ ni akpe, ni ato gbɛjianɔ ojogbaŋŋ, ni akɛwo yoomo lɛ gbɛ, ni afeko lɛ, bɛ yara ko bɛ. Mɛi ni kɛɔ akɛ amɛbaanyɛ ni amɛfu Ga Manyɛ ni weku bɛ mli lɛ, wɔ wɔleee he ko. Ni mɛi ni hu kɛɛ ni Ga Manyɛ ebɔde aloo egbonyo, akɛ kɛ adesa je bo ni ogbo onine kome nɔ aloo ogbo pɛ, bo otsɔ gbonyo. Ni kɛ amɛna gbonyo hewɔ amɛbaafu Ga Manyɛ. Weku lɛ wɔ wɔta sɛɛ wɔmiikwɛ amɛ akɛ mla yɛ. Hewɔ police kɛ soja kɛ land guard ni akɛɛ amɛbaana amɛbagbe wɔ Ga Manyɛ weku lɛ, wɔ wɔyɛ. Ejaakɛ nɔ yɛ nɔtsɛ. Ni ayeɔ lɛ mɔ ni yeɔ. Ayeee lɛ hɔmɔ naa. Kɛ gbekɛ bibioo ji bo ni akɛ bo ta tsoku nɔ, akɛ bo ta nɔ akɛ onukpa, ni owie nɔ ni kã gbɛ, owie anɔkwale, ni ofee nɔ ni ja. Hewɔ wɔmiikɛɛ Ga Tɛte kɛ Tɛte akɛ, kɛ ŋmɛnɛ wɔ odehe lɛ ebasɔmɔ Ga, ni akɛ lɛ ta sɛi nɔ 24th January 1963, ni government he lɛ awo mli ni agazette lɛ 1968. No hewɔ kɛ ŋmɛnɛ egbee shi ni akɛɛ state burial, akɛbaafu lɛ, weku ta shi ni etoɔ egbɛjianɔ kɛ enɔ fɛɛ nɔ ni eyeɔ emuu, ni akɛwoɔ lɛ gbɛ. Shi ebɛ mli akɛ weku yɛ, abaato gbɛjianɔ ni weku leee he ko yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli. Ga Manyɛ gbee shi lɛ, Ga Manyɛ we nɛɛ, tsu yɛ biɛ, tsu yɛ biɛ fɛɛ, he ni wɔta nɛɛ, kɛ wɔsɛɛ tsu nɛɛ ni ma shi nɛɛ fɛɛ, tsu yɛ jɛmɛ. Wɔkɛ onukpai tara shi, ani wɔle akɛ shi biɛ abaaju ehe yɛ. Ejaakɛ weku shia nɛ, biɛ ajɛ ato lɛ. Biɛ ajɛ akɛ lɛ ha Ga maŋ. No hewɔ biɛ ji he ni abaagbɛ kotsa yɛ. Biɛ ji he ni ebaaye gbii enyɔ dani eya traditional council, ni eyahe kita yɛ maŋtsɛmɛi ni kɛtsu Ga he nii lɛ adɛŋ. Ni ebaaye gbii etɛ hu yɛ jɛi ni maŋbii hu baakwɛ lɛ. Nyɛfainɛ nyɛkwɛa akɛ shi wɔshitamɔ nɛɛ mli lɛ, eji esa ni ato be ni wɔshitamɔ afee lɛ kɛ ni akɛwo Ga Manyɛ gbɛ lo? Enɛ hewɔ weku lɛ miiye jaramɔ yɛ he. Ni akɛ wɔ eha onukpai he ni esa ni akɛ lɛ aŋmɛ. Taflatsɛ, onukpa ji lɛ. No hewɔ he ni afoɔ numɔ wulu yɛ, aloo afoɔ maŋtsɛ yɛ, atsɔɔ. Shi agbɛnɛ, nuu lɛ kɛ esha yɛ tɔ mli aahu lɛ, ejieɔ fũ. Ni maŋbii ana ale nɔ ni yaa nɔ. Hewɔ wɔfee first press conference. Wɔtsa adafitswalɔi ni wɔkwɛ akɛ shi nibii ni yaa nɔ nɛɛ, wɔtsɛmɛi kɛ onukpai ni yɔɔ, abaana he susumɔ ni abote tsu mli ni afee. Shi akɛ yitoi komɛi ni ka shi ni ataoɔ afee hewɔ, abooo wɔ toi. Weku nukpa ni ebaata shi, ni ebaato gbɛjianɔ, ni nɔ fɛɛ nɔ afee jogbaŋŋ, ni akɛwo maŋ nyɛ gbɛ. Akɛ Hiŋtoo ni ahiɛ hewɔ, akɛɛ ekafee kusum. Mɛi komɛi wie yɛ sɛi shia ni ji Stool House lɛ. Stool House lɛ ni yɔɔ jɛi, kɛ nyɛ fɛɛ nyɛbaakwɛ, maha nyɛ example. Ga Maŋtsɛ, e-Stool House lɛ ni yɔɔ Abola, ayɛ four ruling houses ni amɛyɛ hewalɛ yɛ shia. Jeee jɛmɛ amɛwɔ, jeee jɛi ji he ni amɛjɛɔ amɛyɔɔ. Shi amɛjɛɔ amɛshiai yɛ Ga nɛɛ nɔŋŋ, ni amɛyeɔ numɔ yɛ Ga Maŋtsɛ sɛi shia. Nakai nɔŋŋ Ga Manyɛ, eweku ni yɔɔ biɛ, amɛjɛɔ biɛ, ni amɛyayeɔ numɔ yɛ he ni Ga Manyɛ esɛi yɔɔ. Hewɔ no etsɔɔɔ akɛ shi kɛ Ga Manyɛ ejɛɔ Faasɛɛ, he ni eyeɔ numɔ yɛ, ni eyata sɛi nɔ yɛ Atswɛŋkpɛ Nɔnɔ We aloo Abola, belɛ sɛi jeee enɔ mli. Belɛ no lɛ wɔbaakɛɛ amɛ akɛ shi Tɛko Tsuru We, Amugi We, Taki Kɔmɛ We kɛ Pia mli lɛ, he ni amɛsɛi ma ni amɛyeɔ numɔ yɛ, belɛ amɛ hu sɛi jeee amɛnɔ mli. Mi ko tɛ Ga mikɛɛ amɛ. Amɛ hu jeee amɛnɔ mli. Hewɔ kɛ amɛbaadamɔ Atswɛŋkpɛ Nɔnɔ We biɛ, mɛi ni yɔɔ shia, sɛi shia biɛ, ni amɛbaakɛɛ wɔ mɛi ni wɔtaa wɔsɛi nɔ, ni wɔta nɔ kɛjɛ Naa Odamete Tsotso, yi klɛŋklɛŋ Ga Manyɛ, ebi Mɛɛle bata nɔ, ebi Kɔɔle Botso bata nɔ. Abana Naa Dede Omaedru the first, the second, the third shi wɔta nɛɛ ni ŋmɛnɛ egbee ebɛku nɔ. Ekɛ ebɛku nɔ. Hewɔ kɛ akɛɛ wɔ akɛ shi eweku nukpa, ekɛ etsu kusum ni akɛtoɔ yara gbɛjianɔ ni abaatɔtɔ wɔnaji lɛ, wɔkɛɛ bianɛ ni eyafeko eyara, eyafeko ekusum lɛ, ni ebaata shi, ni etsɛ nyɛ sɛɛ kɛ tsɛ sɛɛ kɛ maŋbii ni ato gbɛjianɔ, ni akɛbaawo lɛ gbɛ, ni eha ni council lɛ ale, ni wɔ fɛɛ wɔtsa, ni aya hiɛ, ni akɛɛ wɔkafee lɛ, belɛ yara ko kwraa bɛ. Akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni ojɛ weku mli lɛ, ajieɔ bo aha dani oyayeɔ numɔ. Ni numɔ fɛɛ numɔ ni ayeɔ dani abaajie bo lɛ, belɛ sɛi ni kã jɛi ekɔɔɔ eko, aloo bo ni ni, dani obaanyɛ ota sɛi nɔ. Ni mɛi ni kã nɛɛ kɛjɛ ŋwɛi kɛbagbee shishi, ni fɛɛ jɛ Faasɛɛ weku nɛɛ mli, ni akɛɛ wɔ akɛ ŋmɛnɛ kɛ egbee shi lɛ, wɔ wɔkabɛŋkɛ sɛi ni wɔyatsu wɔkusum, ni wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi, wɔnana shishimɛi, ni amɛbatsu kɛho, ni akɛɛ wɔkatsu, ni akɛɛ wɔ akɛ shi afili lɛ ni yɔɔ wɔdɛŋ kɛ maŋtsɛ lɛ ni yɔɔ wɔdɛŋ, wɔkaya wɔkaŋmɛ sɛi nɔ, ni aha nɔ mama, ni wɔku wɔsɛɛ wɔba. Ni nyɛmimɛi, naagba ni amɛkɔ, taflatsɛ, jeee nakai atsɔɔ wɔ. Wɔle kusum, wɔfeɔ kusum haa sɛi. Ni Ga Manyɛ ba, kusum ni esa ni afee ni aye sɛi yɛ lɛ, wɔdamɔ shi ni wɔfee. Daa Shɔ ni abaafee kusum yɛ sɛi, nii fɛɛ nɔ ni akɛfeɔ sɛi kusum lɛ, wɔ provide, wɔkɛhaa. Sɛitsɛ sɛɛkwɛlɔ ni wɔwo lɛ. Mi ko tɛ Ga, mi, weku lɛ ha mi hegbɛ ni miyatsu kusum, ni Ga Manyɛ bata shi, ni wɔkɛ kputu awo edɛŋ. Hewɔ kɛ ŋmɛnɛ wɔle akɛ Tɛte Ashɔŋ atsɛɔ lɛ, ni wɔkɛ lɛ kɛ hewalɛ ha lɛ, ni ŋmɛnɛ Ga Manyɛ egbee shi, atsake egbɛi, ni akɛɛ awo lɛ, ni afee lɛ Nii Adjei Sɛitsɛ the second. Ani miitao mabi nyɛ akɛ shi, Adjei ni atsɛɔ, nɛgbɛ awoɔ yɛ? Nɛgbɛ awoɔ Adjei yɛ? Ga fɔmɔbi fɛɛ Ga fɔmɔbi lɛ, kɛ atsɛ ogbɛi pɛ, ale akutso ni ojɛ, aloo ale maŋ nɔ ni ojɛ. Hewɔ amɛmiitao amɛkɛɛ wɔ akɛ abaatsɔ wɔnine sɛɛ awo wɔ daa, ni adamɔ enɛ nɔ ni akɛhe wɔsɛi yɛ wɔdɛŋ. Ebaŋ nɔ kɔkɔɔkɔ. Ebaŋ nɔ kɔkɔɔkɔ. Shi wɔmiikɛɛ Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ akɛ shi, ni mawie mikɛ daa shwie shi. Ejaakɛ wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi yɛ biɛ, ni shia wulu. Hewɔ miiwie anɔkwale akɛ miiswear oath yɛ miwiemɔ ni miwieɔ nɔ akɛ mimale, ni mitooo abla. Shi tsɛmɛi ni wɔbanina, lajɔ ni amɛtswaa wɔ wɔdaa, kɛ nɔ ni akɛɛ wɔ kɛ woji ni yɔɔ hiɛ, no mli wiemɔ ni yɔɔ kɛ nɔ ni mina kɛ mihiŋmɛi. Akɛɛ wɔ akɛ abaasaa biɛ aha wɔ. Wɔŋmɛ gbɛ abakumɔ. Abakumɔ shia, abalo kɛtee. Enɛ akɛtee lɛ wɔle. Shi ato be ni abaafee yara. Ni wɔmiikɛɛ nyɛ akɛ shi, yoomo lɛ, enɛ abaajɔɔ lɛ yɛ abaasaa lɛ aŋmɛ, kɛ he ni abaafu lɛ yɛ. Enaa ni ebaye najiaŋ mli ni ji Dede Omaedru the Second, eka jɛi. Emami ni fɔ lɛ ka jɛi. Ewekumɛi abɔ ka jɛi. No hewɔ lɛ hu jɛmɛ nɔŋŋ ebaaka. Ejaakɛ nɔ kome ni amɛle ji, kɛ aye afi ni Ga Maŋtsɛ eyashwa nii yɛ Tɛsaa nɔ, lɛ Ga Manyɛ ena afu enyɛ kɛ enaa ni baye manyɛ kɛ ewekumɛi fɛɛ, lɛ eyaa jɛi ni eyashwaa nii yɛ jɛi. No hewɔ weku lɛ miikɛɛ nyɛ akɛ he ni awo samanɔ shɔŋŋ yɛ akɛ he ni ato tsu shi yɛ, lɛ naagba nɔ mli wɔnyiɛɔ. Hewɔ kɛji akɛɛ wɔ akɛ shi akɛ wɔyi he kroko ni ayafu lɛ yɛ he kroko, wɔmiidamɔ nɔ. No nɔ hewɔ nɔ ni esa ni afee yɛ shia nɛɛ, afoo wɔ daa, ni ato be akɛ aafee yara. Wɔmiitao wɔkɛɛ akɛ shi yara ko kwraa bɛ. Mɔ fɛɛ mɔ, mɔ fɛɛ mɔ, ojɛ weku mli. Hewɔ nɔ ni wɔkɛɔ Gamɛi kɛ wekumɛi abii kɛ maŋsɛɛbii fɛɛ akɛ shi, nyɛkwɛa misɛɛ nɔ ni nyɛshaa. Jɔɔmɔ, he ni abaagbɛ kotsa yɛ nɛ. He ni akɛ lɛ baaŋmɛ nɛ. He ni abaajua lɛ nɛ. Nyɛfainɛ kɛ nyɛkwɛ be ni ato lɛ, ehiɔ lɛ kɛ gbɛjianɔtoo nɛ, aloo ehiɔ lɛ kɛ gbɛjianɔ nɛ. No hewɔ wɔmiikɛɛ Gamɛi kɛ onukpai akɛ shi ebaaa nɔ. Ni wɔmiitao wɔkɛɛ amɛ akɛ Tɛte Ashɔŋ ni nyɛ, amɛfee akɛ shi jeee amɛwekumɛi ji wɔ. Ni amɛkɛ wɔ ejaaa nii, ni amɛkɛ wɔ efeee nɔ ko lɛ, kɛ amɛ ni mɛi komɛi hɔlɔ esɛɛ, ni aha amɛ pressmen, ni afee press conference akɛ sane ko bɛ. Miikɛɛ Gamɛi kɛ mɔ fɛɛ mɔ akɛ sane yɛ. Mɛi komɛi ni amɛba radio nɔ, ni amɛkɛɛ Ga Manyɛ jeee amɛwekunyo ji lɛ. Amɛle lɛ. Anagonyo lɛ kɛ ho lɛ, te efeɔ tɛŋŋ ni amɛ, amɛfeɔ press conference nyɛ 17th October, amɛfeɔ press conference akɛ shi amɛkɛ traditional council kɛ maŋbii kɛ Ga Manyɛ kusum fɛɛ ni afee lɛ eye emuu, hewɔ amɛmiishi amɛkɔŋ ni yara aya nɔ. Ŋmɛnɛ wɔmiikɛɛ amɛ akɛ shi yara ko kwraa bɛ. Gbonyo lɛ, eyɛ wekumɛi adɛŋ. Mɔ ni oho mama ni okɛɛ oya yara, okɛ amɛ sane. Wɔkɛɛ wɔdamɔ wɔnane nɔ kɛta be ni gbɛjianɔtoo ni sa, ni esa ni ato dani afu Ga Maŋtsɛ, Ga Manyɛ, wɔdamɔ wɔnane nɔ ja fɛɛ. Ejaakɛ kɛ ogba sa, ni sa ni ogba ekɔdɔ ni okɛnyiɛ, yinɔbii fɛɛ ni baajɛ sɛɛ kɛba, amɛbaanyiɛ nɔ. No hewɔ anɔkwale lɛ ekome too pɛ. Ni tɔmɔ hu gbeɔ mɔ. Amale gbeɔ mɔ. Hewɔ kɛ ofo nii ni ofeee lɛ jogbaŋŋ, sɛɛbii ni baaba, amɛbaanyiɛ nɔ. Naa wɔ, ato gbɛjianɔtoo akɛ shika ni baa fɛɛ, Ga Manyɛ ni egbo hewɔ shika baa. Akɛ weku lɛ wɔha mɔ ko ni eba financial committee. Bɔ ni afee kɛ nɔ ko yaa nɔ, weku lɛ ana ale, ejaakɛ wɔyi fa, jeee wɔ fɛɛ wɔbaahi jɛmɛ. Akɛ signatory to the account ni abaagbele, ni shika ni baaba akɛbaato lɛ, dani abaajie shika, wekunyo ahi mli ni akɛjie shika. Shika ni eba ni akɛfeɔ yara, weku leee nɔ ko nɔ ko yɛ he. Wɔleee abɔ ni ana, wɔleee gbɛjianɔtoo ni ato, ni kɛ mɔ gbo lɛ, kɛ agbe naa abu akɔntaa, hewɔ kɛ wɔle ni akɛ abu akɔntaa, te obaafee tɛŋŋ ona akɛ shi shika ni afite nɛ, shika ni ba nɛ? Enɛɛmɛi fɛɛ fee weku lɛ naagbamɔ. Ni akɛ wɔ ewo onukpai, onukpai, onukpai kpanaa, Gamɛi onukpai kpanaa, ni akwɛ lɛ kɛ sane nɛɛ. Ni wɔbatsɔɔ lɛ kɛ nibii nɛɛ fɛɛ wɔkɛwo wɔjianɔ. Kɛ akwɛ wɔsane, akɛɛ wɔsane ja, nɔ ni sa ni wɔfee, wɔfee. Ni mɛi komɛi hɔlɔ sɛɛ, kɛ wɔtee wɔfee lɛ, kɛkɛ asa wɔnaa. Wɔsumɔɔɔ bei, wɔsumɔɔɔ nɔmɔ, wɔsumɔɔɔ ta aba. Akɛ wɔle nɔ ni eko ni eba yɛ Yaa Naajɛ kɛ Yaa Naajɛ ŋmɛta tsɔ jɛ North, nibii ni eba yɛ jɛi, wɔsumɔɔɔ eko aba Ga. Hewɔ kɛ wɔtee, wɔfee wɔnii, ni wɔnu akɛ gidigidi aba pɛ, wɔba wɔsɛɛ. Ejaakɛ wɔle akɛ maŋ ni ka shi onukpai yɛ mli. Ni gbɛ fɛɛ gbɛ, be baashɛ ni onukpai baakɔlɔ sɛɛ ni abote sane nɛɛ mli, ni he ni anɔkwale aŋmɛ. Shi mi kɛ ote Ga ni atsɛɔ migbɛi, Asafoatsɛ ji mi, misheee tako tako gbeyei, ni misheee hiɛyaa gbeyei. Shi esa ni mɔ fɛɛ hiŋmɛi afee Ga. Hewɔ esaaa ni nɔmɔ ba, esaaa ni atswaa he nii. Hewɔ kɛ wɔmiiya wɔhiɛ ni wɔna akɛ shi wɔ wɔnii ni, Nuumo bi ejɔ foi kwɛ etso. No hewɔ kɛ wɔmiiya wɔnii he ni akɛɛ wɔ akɛ shi tɔtɔmɔ kɛ bei aba pɛ wɔba sɛɛ. Ni onukpa akɔ sɛɛ ni akwɛ ni he ni sane lɛ ka kɛŋmɛ jɛi. Nɔ ni wɔkpa shi ni wɔna fɛɛ ji akɛ shi amɛsɛɛ shia biɛ, onukpai komɛi hɔlɔ amɛsɛɛ ni ato manyɛ kɛ nibii. No hewɔ kɛ nyɛbaakwɛ, Tɛte Ashɔŋ ni wɔwo lɛ akɛ sɛɛkwɛlɔ, sɛitsɛ, atsake egbɛi, afee lɛ Nii Adjei the Second. Te efeɔ tɛŋŋ ni mɔ ko kɛ mɔ ko yaa sɛi ya kɛ kumɔ nɔ aha mi, aloo kumɔ sɛɛ aha mi, ni mɔ kroko yafeɔ lɛ sɛitsɛ yɛ manyɛ gbele nɛɛ ni egbee shi yɛ sɛɛ, ni afeɔ lɛ sɛitsɛ? Ni tsɔɔ akɛ baasa ni ona akɛ shi nɔ ko miiba, aloo ahiɛ yitoo kroko. Te efeɔ tɛŋŋ ni eyawoɔ manyɛ ni ekɛ lɛ yatoɔ? Ni kɛji yara ba nɔ, amɛjie manyɛ kpo, ni akɛ surprise Naa Dede Omaedru weku, wɔkɛɛ enɛ ahi. Hewɔ wɔsumɔɔɔ ni nɔmɔ aba, wɔsumɔɔɔ bei aba. Onukpai akɔlɔ sɛi ni abote nɔ fɛɛ nɔ mli. Hewɔ wɔmiikɛɛ nyɛ akɛ shi yara ko kwraa bɛ yɛ yiŋtoo. Akɛɛ wɔ akɛ shi weku ata shi. Akɛɛ wɔ akɛ shi yara abaaŋamɔ store gbii etɛ ni afee press release akɛtsɔɔ maŋ fɛɛ. Shi ŋmɛnɛ akɛɛ wɔ akɛ gbi kome. Mɛni hewɔ akɛɔ wɔ akɛ gbi kome? Gbi kome lɛ ni ji Hɔɔ, no pɛ abaaŋa store. Ajie akɛ shi yoomo lɛ, gbɛjianɔtoo ni ato lɛ, maŋtsɛlɛ yɛ weku lɛ dɛŋ. Ga Manyɛ Naa Dede Omaedru weku lɛ dɛŋ. Maŋtsɛlɛ yɛ weku lɛ dɛŋ. Bɔdi lɛ yɛ weku lɛ dɛŋ. Ni akɛɛ wɔ akɛ shi gbi kome, ni no hu kpee ni akpe yɛ he lɛ wɔleee eko. Enɛ fɛɛ tsɔɔ yiŋtoo ni yɔɔ sɛɛ. Enɛ fɛɛ tsɔɔ sane ni yɔɔ sɛɛ. Ni akɛɛ wɔ akɛ shi nɔ ni abaafee nɛ. Hewɔ ŋmɛnɛ wɔyɛ biɛ wɔmiifee, wɔmiitao adafitswalɔi fɛɛ afee toi. Jeee ni wɔmiifite nii, shi jalɛ ni afeɔ lɛ jalɛ. Ni anɔkwale akɛ ŋmɛnɛ he ni eka, ni nɔ fɛɛ nɔ feɔ omanye. Amɛmiitsi atsɛɔ ŋkpɛnɛ nɔ. Ga nɛɛ, mɛɛ gbɛi awoɔ ni akɛ ŋkpɛnɛ nɔ fata, ni tsɔɔ akɛ bɛ nɔ ko yɛ jɛi? Kɛ oyakwɛ mɔ ko nɔ ko nɔ, ni akɛɛ kɔmɔ nɔ, ni okɛɛ ŋkpɛnɛ nɔ makwɛ nɔ, etsɔɔɔ nɔ. Etsɔɔɔ nɔ. Atsɛɔ ŋkpɛnɛ nɔ. Ni kɛ atsɛɔ atsɛ kɛ ayɛ kɔ, mɔ fɛɛ mɔ le kpaa ni wo amɛ. Ni Nuumo lɛ Ga eka. Kɛkɛ jɔ bo ade. Ni atsɛɔ bɛ elaŋmɔ kpaa pɛtɛɛ wɔ. Kwɛ sɛɛ nɛɛ, enyɛɛɛ akwɛ nɔ. Shi akɛni elaŋmɔ tɔ kpaa yɛ yoo sɛɛ pɛtɛɔ, no atsɛmɛi shɛ eko. Emɔdɛŋ ni ebɔ, ni ewa ni atee ta kɛ nibii lɛ. Hewɔ, bo lɛ, baakwɛ nɔ aha nɔtsɛmɛi, ejaakɛ nɔtsɛmɛi, akɛjɛ ŋwɛi kɛbagbee. Ni ekɛɛ ŋkpɛnɛ nɔ, shi ebaakwɛ nɔ. Hewɔ kɛji eni kane kɛjɛ wɔnana shushu, wɔnana dada maŋ nɔ kɛbagbee. Ni atsɛɔ bɛ baakwɛ nɔ, ni atsɛɔ woo shwie lɛ. Te efeɔ tɛŋŋ ni etsɛ sɛɛ ni jɛ Teshie, amɛbakɔɔ wɔ Nuumo Yeli kɛya Teshie? Ahi kɔkɔɔkɔ, mi Kotey Ga. Midamɔ weku lɛ naa, akɛ weku lɛ naawielɔ, kɛ weku nukpa naawielɔ, akɛ shi wɔnɔ wɔnɔ nɔtsɛmɛi yɛ he. Ni anyɛɛɛ atsɔ wɔnine sɛɛ awo wɔ daa. Hewɔ wɔmiitao Ga Tɛte kɛ Tɛte fɛɛ ale. Nɔ ni mikɛɔ nyɛ nɛɛ, nyɛkwɛa nɔ ko fioo, nyɛbaana akɛ fɛɛ baaje kpo. Ni mɛi ni feɔ nii lɛ fɛɛ, onukpai ni feɔ nii lɛ fɛɛ, wɔle amɛ fɛɛ. Ni wɔle amɛjeŋba kɛ amɛgbɛ ni amɛtsɔɔ nɔ, ni amɛkɛgbe feɔ lɛ kɛ nii nɛɛ. Ni hewɔ wɔmiikɛɛ akɛ shi, sɛi ni yɔɔ jɛmɛ lɛ akɛ lɛ ebɔ oblahii. Ga Manyɛ, be ni eta sɛi nɔ ni mɔ ko kɛɛ eto manyɛ yɛ esɛɛ, ni etee hetsamɔ. Mɔ fɛɛ mɔ, kɛ oyɛ, ni taflatsɛ hela fioo batswa bo jio, ota otsaba. No hewɔ Ga Manyɛ etee ablotsiri lɛ. Shi eyaaa ablotsiri ni ebaashi sɛi aŋmɛ shi. Eyaaa ablotsiri ni ebaashi esɛɛ, ni eshi esɛɛ, ni eyashi esɛɛ. Ha Naa Ayi-Kaale Nɔbɛŋ, ni ji Gbese Maŋtsɛ. Eshi esɛɛ eha Naa Kotey Tso, ni ji Kotey maŋ manyɛ. Hewɔ nɔ fɛɛ nɔ ni state lɛ feɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ yɛ maŋ mli, kɛ eba lɛ akɛ atao Ga Manyɛ, amɛdamɔ shi ale akɛ etee tsamɔ kɛ hela fioo ni batswa lɛ jio. Hewɔ eshiko Ga aŋmɛko shi. Kɛjɛ 1963, Esɔmɔ Ga kɛjɛ Acheampong bianɛ Rawlings aahu kɛbagbe he ni ashɛ nɛɛ. Ekuku eku emli. Ehewɔ mɛi ni wieɔ ashiɔ lɛ, mɛi ni wieɔ nibii ni esaaa, mɛi ni kɛɔ akɛ Ga Manyɛ mɛni ebatsu lɛ, wɔmiitao wɔkɛɛ amɛ akɛ shi kɛ amɛmiitao amɛna nɔ ni ebatsu yɛ maŋ kɛha Ga, kɛha maŋ, amɛya records mli, amɛbaana fɛɛ. Amɛya state protocol, amɛbaana egbɛi yɛ jɛi. Activities fɛɛ ni afeɔ kɛ kikɔ Ghana kɛ Ga he lɛ, Naa Dede Omaedru, onukpai ni yɔɔ ale. Ehewɔ wiemɔ fioo ni mikɛhaa mɔ fɛɛ mɔ nɛ. Miida Ga maŋ shi, miida onukpai ashi, miida toibolɔi ashi. Adafitswalɔi fɛɛ, miida nyɛ shi akɛ wɔtsɛ nyɛ, nyɛbabo wɔwiemɔ toi. Shi nɔ ni wɔkɛɔ nyɛ akɛ shi, yara ni afeɔ, kɛ wɔnako wɔsaji anaa, wɔnyɛŋ yara eba nɔ, ni wɔnyɛŋ wɔta shi, ni abakwɛ wɔyaya mli, ni wɔyaya mli bɔ jogbaŋŋ, akɛ Ga Manyɛ sane, ni ajɛ maŋsɛɛ, ajɛ maŋ hei srɔtoi, gbii enyɔ ni ebaaye yɛ shia, abaabakwɛ wɔyaya mli. Ani eja lo? Ni kɛ ato lɛ kɛ be ni enɛɛmɛi fɛɛ kamɔ shi, aji nii akpa. Wɔmiikɛɛ nyɛ akɛ shi ebaaa nɔ kɔkɔɔkɔ, Ga Manyɛ weku. Wɔdɛŋ, ebaaa nɔ kɔkɔɔkɔ. Kɛ eba nɔ ni mɔ ko yafee yara ko, mɔ ko yafee yara ko ni weku lɛ leee kwɛ lɛ, efeee yara. Wɔhe bɛ mli. Nyɛtswa omanye aba. Miida nyɛ fɛɛ shi akɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, ŋmɛnɛ Shɔ, nyɛkɛ wɔ bakpe yɛ biɛ ni obo wɔnaa wiemɔ toi. Ejaakɛ nii ni yaa nɔ, ebɛ hiŋmɛi nɔ. Mi atsɛɔ mi Naa Afipɔn Danso. Ga Manyɛ e last born ji mi. Mi ji mɔ ni Ga Manyɛ kɛ mi bahi shi yɛ America ni eba, ni ebatsa ehe la. Now, mɛi pii ewie nibii pii kɛshi akɛ ejo foi eshi maŋ kɛ nibii. Shi akɛ jeee nɔ fɛɛ nɔ ni esa ni ale. Secondly, misumɔɔɔ mawie pii ejaakɛ asafoatsɛ ewie, mitsɔ akɛ etsɔ hiɛ ewie pii. Shi nii ni pɛ ni mikɛbaashi nɔ ji akɛ, Ga Manyɛ Naa Dede Omaedru lɛ, eyɛ weku, eyɛ bii, eyɛ nabii. Mami ji lɛ, grandmother ji lɛ. Yoo fɔɔ yoo kɛha Ga fɛɛ. Ani miitao mabi Gamɛi fɛɛ, Tɛte kɛ Tɛtɛ akɛ shi, kɛjɛ Boka kɛyagbe Anai, kɛjɛ biɛ nɛɛ aahu kɛyagbe international, America, Germany, he fɛɛ he. Miitao ni mɔ fɛɛ mɔ, Ganyo fɛɛ Ganyo ni yɔɔ jɛmɛ, miitao mabi amɛ nɛkɛ one question nɛɛ akɛ amɛkwɛ mi ni mita shi nɛɛ. Akɛ shi kɛji amɛmami ni akɛ nɛkɛ sane nɛɛ yeɔ lɛ, ebaaŋɔɔ amɛnaa lo? Ejaakɛ mile akɛ mɛi komɛi wieɔ nibii komɛi, mɛi komɛi baa ni amɛbawieɔ nibii komɛi ni esaaa. Shi miitao ni amɛkɛ sane lɛ awo amɛ diɛŋtsɛ amɛshuu mli akɛ shi kɛji amɛyɛ mishuu mli lɛ, nii ni sane nɛɛ ni akɛyeɔ wɔ nɛɛ, esa ni eja lo? Ga Naa Dede Omaedru the third, ebata nɔ for 59 good years. 59 good years. At least, kɛ e-deserve nɔ ko kwraa, she deserve a befitting burial. Kɛ e-deserve nɔ ko kwraa, ebii kɛ eweku, esa ni amɛfu lɛ jogbaŋŋ. Now, nɛkɛ fuu nɛɛ ni atsɔɔ nɛɛ, amɛ-deny wɔ. Ni ji Ga Traditional Council, I'm not gonna lie and I'm not gonna hide anything. Ayoo aya kɛba nɛɛ, mɔ ko nuko miigbee. Shi yɛ ni eshɛ agbɛnɛ amɛmiita Tiger lɛ diɛŋtsɛ. Ni tamɔ shwane nɛɛ, tamɔ bɔ ni miwie ni mikɛɛ mɔ ko lɛ, mikɛɛ Naa Dede Omaedru, wɔ kɛkɛ ntɛ yafa. Wɔfaaa moŋ nɛ. Shi moŋ, ayeee awooo wɔ nakai. Ayeee awooo wɔ nakai. Nyɛ diɛŋtsɛ nyɛkwɛ, asafoatsɛ ewie. Kwɛmɔ biɛ nɛɛ. Biɛ nɛɛ ni atsɔɔ nɛɛ, ayaba afeɔ donation kɛ nibii nɛɛ fɛɛ, shishijee bɔ ni akɛ wɔ ta shi, ni akɛ wɔ wie, ni akɛ gbɛjianɔtoo. Wɔ feel akɛ nɔ fɛɛ nɔ baaya nɔ jogbaŋŋ. Shi somewhere along the line nɛɛ, wɔna akɛ bɔ ni akɛ wɔ yaa, ehiii, informations komɛi ni ahaaa ni wɔle, mi ni mita shi nɛɛ kɛjɛ America, mitswa, mibi sane, afo mida. Nii nɛɛ ni asaa nɛɛ, weku lɛ diɛŋtsɛ feɔ nii. Gɔŋ mli yɛ ni ebaaka, weku lɛ diɛŋtsɛ feɔ nii. Gbɛjianɔtoo, not a single dime from Ga Traditional Council. Now, every day, amɛhe nii nɛɛ donation. Every day, amɛmiiba ni amɛmiisign condolence. Nɛgbɛ weku lɛ yɔɔ? Ahu ate shi atee Kumasi, that's the height of it, akɛ atee Ashantehene ŋɔɔ, ni akɛɛ lɛ yara nɛɛ. Not a single akɛ shi weku fata he. Now, nɛgbɛ bulɛ yɔɔ? Ga, nɛgbɛ bulɛ yɔɔ? Miitao mabi Ga Maŋtsɛ one question. Kɛ lɛ bianɛ ajɛ klɛŋklɛŋ ni jɛ ni abaaba kɛ lɛ yara, ni weku fata he, ani ebaahe dã lo? Mɛni question ni ebaabi amɛ? Amɛmiifo kɛ amɛhiŋmɛi, wɔ wɔkɛ wɔtsui ni fo. No hewɔ jeee ni miikpa amɛ fai akɛ gbele, miikpa amɛ gbele fai, shi miikpa amɛ fai akɛ shi nii ni amɛfeɔ, amɛ lɛ ŋtsɛ amɛkɛwo amɛshwie. Akɛ shi kɛji amɛmami, aloo amɛnyɛmi, aloo amɛbi ni je mli nakai, nakai ji gbɛjianɔ ji ni abaato aha lɛ lo? Did Naa Dede Omaedru the third deserve this, what is going on? Lɛ ebata nɔ nɛɛ, mitsɛ lɛ akɛ fully nɛɛ 2 years nɛ. Kɛ mɔ ko ni eta nɔ 59 good years. Kɛkɛ bo ni oba, okɛɛ abaafu mɔ ko mami tamɔ mɛni wɔ. Akɛ lɛ baafee mɛni, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, fundraising, etsɔ object of fundraising. Ba ahe shika, ahe shika, weku lɛ hu bɔ ni akɛɛ akɛ shi abaafee aha weku lɛ, afee aha weku lɛ. Wɔwie, wɔwie, wɔto onukpa hiɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ, still yet, nothing. Nothing. Ni still yet nyɛya, nyɛ go ahead, nyɛhe donation nɛɛ, nyɛhe shika, ni nyɛkɛɛ akɛ shi nyɛ wɔti nyɛsumɔɔ, wɔsumɔɔ, wɔsumɔɔ oo, nyɛbaafee yara. Now, ŋmaa fioo nɛɛ. Miitao maŋ muu fɛɛ, the whole world, mɛi fɛɛ ni Gamɛi yɔɔ, amɛnu nii nɛɛ. Miitao ni amɛ answer mi. Akɛ shi kɛji amɛ ni akɛ nɛkɛ sane yɔɔ nɛɛ, ebaaŋɔɔ amɛnaa lo? Ebaaŋɔɔ amɛnaa lo? Now, answer ntro oha amɛ. Amɛ lɛ ŋtsɛ amɛ answer. Amɛ lɛ ŋtsɛ amɛ answer. Ga Maŋtsɛ ni po ni okɛɛ shi Ga Naa Dede Omaedru, eta nɔ dani bo oba. Shi ŋmɛnɛ ni oba nɛɛ, egbele mli. Nii ni okɛbaafee lɛ nɛɛ lo? Ani esa ni eja lo? Now, maŋ wɔmiiya hiɛ aloo wɔmiiya sɛɛ? Akɛɛ ata Ga ajɔ, Ga ajɔ. Enɛ ni Ga ba, ebaaha ni Ga ajɔ lo? Enɛ ni baaha ni Ga ajɔ lo? Ni daa nɛɛ kɛji gbele ko ba nɔ, a-use-ɔ nakai nii lɛ, ni akɛfeɔ money making machine. Eh? Kɛ wɔwie akɛ shi bɔ ni wɔwie lɛ esa, oo, ojɛ onukpa, abaasamɔ bo. Akɛ abaamɔ wɔ, nsɛ nɛɛ, akɛ abaamɔ wɔ. Amɔmɔ wɔ ni akɛ wɔ atee. Ejaakɛ shi wɔkɛ gbonyo etee. Nyɛfainɛ waa, mabi hu ekoŋŋ Gamɛi akɛ shi kɛji okɛ gbonyo tee mortuary, bo bɔ ni okɛtee lɛ, jeee kɛ bo nɔ awoɔ nii lo? Mɔ ko kɛ gbonyo baaŋmɛ jɛi koni kɛ bo ote shi ni oya ni oyawo. Wɔ file grievance, grievance upon grievance. Momo kɛ wɔ file lɛ kɛkɛ etee kɛ letter aŋmɛ, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, mortuary akɛ shi, akaha ni aka release gbonyo aha wɔ. Now, kɛ eyɛ any intention of doing anything good lɛ, mɛni hewɔ? Anytime ni wɔbaa file wɔ grievance lɛ, ni ekɛ nii nɛɛ baaŋmɛ naa, injunction baaŋmɛ naa akɛ shi akaha wɔ nii nɛɛ. Akɛ gbonyo, aka release gbonyo aha wɔ. Now, efee jɔɔmɔ akɛ shi gbonyo lɛ, ebaafee nii nɛɛ, ebaa take over everything. Ni ebaaju gbonyo lɛ he, sɛbi, sɛbi, eyɛ bii. Miibi Gamɛi akɛ shi kɛji oyɛ mami, ni sɛbi ŋmɛnɛ ni egbee shi lɛ, obaaha ni maŋbii abakwɛ eyaya mli lo? Ni aju aha lɛ. Nɛgbɛ respect lɛ ka yɛ enɛ he? Efee eya akɛ shi ebaawo gbonyo lɛ koni yɛ ni ebaaya ni aju aha lɛ jio, nɛkɛ jio, ni eyafu lɛ etɛ saa nɔ. No ni wɔyɔɔ nɛɛ fɛɛ ni wɔyɔɔ mɛi akɛ shi kwɛ mɛnɛmɛi. Ejaakɛ bo oto gbɛjianɔ. Nɛgbɛ afeɔ enɛ yɛ? Nɛgbɛ afeɔ enɛ yɛ? Miikpa Ga fɛɛ fai akɛ shi amɛkwɛ mi. Ni amɛkwɛ wɔ fɛɛ ni wɔta shi nɛɛ. Amɛkwɛ weku lɛ fɛɛ, ni amɛkwɛ bei lɛ fɛɛ. Akɛ shi mɛni esha wɔfee? Is it a crime ni obaabi akɛ aha omami befitting burial lo? Kɛji afeko nakai po yɛ Ga, ejaakɛ daa nɛɛ gbele ni baaba nɛɛ, mi maŋsɛɛ yɔɔ mɔ, shi daa nɛɛ ni manu ni onukpa gbele baaba nɛɛ, kɛkɛ etsɔ wɔ, Gamɛi maba. Maba. Mɛni wɔnyɛɔ wɔfee wɔnii, ni sɛbi ni ebaafee ni wɔbaana akɛ shi, oo, ni abaajie wɔhiɛ. Shi daa nɛɛ kɛ nɔ ko wulu, aloo onukpa wulu ko gbee shi nɔ, bɛ etsɔ nii nɛɛ, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, ransom ni ahe shika yɛ he. Kɛkɛ atsi weku lɛ aŋma fã. Nɛgbɛ wɔkusum lɛ yɔɔ? Nɛgbɛ wɔkusum lɛ yɔɔ? Sɛɛ shia bii nɛɛ now. Sɛɛ shia bii nɛɛ miiba witness eko. Gbi lɛ ni wɔtee ni akɛɛ shi wɔyafee kusum lɛ, nii ni mina ebɛ hiŋmɛi nɔ. Jɛmɔ ni amɛjɛ. Sɛbi mimami ni. Mimami ni. Ewekui fɛɛ ta shi. Jɛmɛ ni amɛjɛ wɔshikpɔŋ gbalamɔ, ehiii nɔ ko feemɔ. Akɛ wɔbuɔ wɔhe hewɔ, wɔgbala sɛɛ, wɔba sɛɛ. Wɔsumɔɔɔ wɔkɛ amɛ afee nɔ ko. Amɛkɛ lɔle tswa wɔteŋ mɔ ko. Police bii lɛ damɔ jɛmɛ. Ni wɔ feel like amɛ hu ni amɛdamɔ jɛmɛ. Ekolɛ amɛbaafee nɔ ko. Mɔ ko mɔ ko efeee nɔ ko. Ni wɔgbala wɔsɛɛ wɔba shia. Miikpa nyɛ fai waa lɛ ntsɛ. Mɔ ni osɛɛ ni ewoɔ nɛkɛ ŋa ni etsuɔ nɛkɛ la. Bo okɛɛ mɔ ko shia akajɔ. Kɛ okɛɛ mɔ ko shia akajɔ, aloo okɛɛ shi Ga akajɔ. Te efeɔ tɛŋŋ otaa Ga nɔ, ni oyeɔ Ga nɔ? Te efeɔ tɛŋŋ okãa shi ni bo hu owoɔ? Miikpa president fai, miikpa vice president fai, miikpa members of council fai, miikpa regional minister fai, miikpa mɔ fɛɛ mɔ ko, political heads fɛɛ fai akɛ amɛ fɛɛ amɛte shi koni amɛkwɛ nɛkɛ situation nɛɛ akɛ shi nii ni yaa nɔ eja ni esa lo. Ejaakɛ shi kɛji esa wɔhe lɛ, ebaasa amɛ hu he, ebaasa Ga fɛɛ he. No miikpa amɛ fai waa. Akɛɛ kusum gbo. Nii ni akɛɛ esa ni afee nɛɛ dani awo grandma, wɔmami lɛ. Is it so hard? Nyɛfainɛ waa lɛ ntsɛ, miibi nyɛ akɛ, nibii nɛɛ fɛɛ ni akɛŋma nyɛhiɛ ŋmɛnɛ yɛ press conference lɛ, is it so hard to do? What is so hard? Kɛji agenda ko bɛ sɛɛ, what is so hard? Ni bianɛ efee tamɔ manyɛ kɛ maŋtsɛyeli lɛ, bianɛ efee nii nɛɛ ni kɛ mɔ fɛɛ mɔ ni baaha shika, mɔ ko kɛɛ efee collateral, mɔ fɛɛ mɔ ni baaha shika agbo lɛ, kɛkɛ awo lɛ. No hewɔ te efeɔ tɛŋŋ Ga ajɔ? Wɔ oblayei kɛ oblahii ni ba. Mɛni ji nɔ ni wɔkaseɔ yɛ enɛ mli? Te efeɔ tɛŋŋ ni Ga ajɔ? Ayɔɔ lɛ mɔ ni yɔɔ. No hewɔ miikpa onukpai fai waa lɛ ntsɛ. Miikpa onukpai fai waa lɛ ntsɛ. Akɛ amɛte shi ni amɛkwɛ nɛkɛ sane nɛɛ. Nii ni yaa nɔ. Ejaakɛ ebɛ hiŋmɛi nɔ. Ebɛ hiŋmɛi nɔ. Tswa, manye aba. Yeah.